ta teeb. Tähtis ei ole jah, see millega sa tegelikult siia sõitma tuleb. Tule ja funni nii öelda. Aga vaatame, mida siis Jera suudab. Sirra, no nii. 108 kilometrit tunnis. Pole paha. 208 on päris okei. Tanel Vahtra, number 43, Volvo S70. Tema on meil käinud sellega sõitmas eelmine aasta kahel võistlusel ja ka üleelmine aasta, siis oli tal Volvo 850 T5. Aga 216 parim tulemus eelmise autoga ja selle autoga 215 eelmisest aastast. Siis suuremat sorti alkohoolik tuli praegu meil siia. Metapritsega.